bona abadida lishudu bajaga melao mayae mayanja Awata mwana kajilaka ukiweza kumulisa wapo hadi kamenuka yuda mane so kwama wakabela bela munna jawlebu makakasa mtu wasitupo munna jawlebu humena ha muhudi atisana la kujeta mabu munna jawlebu humena ha hagina manzu ndati kile wili humena ha ni hagizibena ngare haubuwa ka bosuwe batho ba bangata ba ukusise gona haubuwa ka bosuwe go bua ka eng motho yo mongwe nahana go haubuwa ka bosuwe o nahana go tlapa go botse go be thokwa ebe go tsamaya ka dintja tse ngata ha se bosuwe go bontate ha o bua ka bosuwe go bua ka ketapele bontate banana ba entse mosebetsi wa bona mme ba bontshitse boetapele ba banana e ka sitana le go nana go nyere ne re ba file mosebetsi o bontate ke a le leboha ke na mantsi le go le hlotse pelo ya ka bontate ke qedi ditala monna ha le batle meogo o thulele ga tale mamela mokgosi ya o tla wa tshabela mokgosi wa tshwana le seboko go monna le tlo mamela le bana ba masia le tle ba sekile ngwetsi ya monna e fihla basadi ba phetla di fira tsa diwa tswana banna ba esole mpele ntshwarele ha ke lwane ke na molantwa banna ba twa mafubedu ha ila tsa ya tshabela di sa bola di ka ja mahata batho mohlaki shile mme ha eso itsebe mathebela le moetsetse mangolo o ya ditaba tsa pilo di a tsibiswa nka be ke le tsibisa tsa pilo ena ya ka o kwa ke rata o tsibisa borena bereng ke ba ngare le tsogua twa bela ka nnete ke a betha ke a hlapanya e ke ba hilotswa thabakwene moya o hlama qhaba o hatsetsa magana le dipega monna ha le lefatla o motle basadi ba fiela ba ane a ke bone ba ane a mmelateng mohla o tlaile ntina le ho mmele le mekgosi ya ga mpeta dilla ngwana mogena o ka le tsena le dipakeng tsa a ya le go thodi wa ithoka gau ya bo mmapuane ngwana mogena kwena se ya mo o ya itaba tsa pelo di a tsibiswa nka be ke le tsibisa tsa pelo ena ka nnete ke a betha ke a hlapanya ke ba hilotswa tabakweneng moya o hlama qhaba o hatsetsa magana le dipere monna ha le lefatla o mota basadi ba fiela ba anya